Kaselehlie maing ko, pwehki ei tungoal patoh e pahn patohda nan wehwe oh sair pei wet, a konehng mehlel mwohn mehkoaros I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn misik, kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Kauno Koht en Ihlap. Ni souwar patohwan kaip kupwuren en Ihlap pohn mwoalen wahu ileile en ihr erekiso ko, kahlap ko en Pohnpei ieu. Patohwan wauneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, oh nahnken ko. Ei tungoal wahu ong sapwellimar lapalap keidi koaros nan sapwellimatail pali siluh en ieias, me iei tiahk, mwomwohdiso, oh government. Ei tungoal wahu ong tohn Pohnpei unsek men riri me ketin peipeian sapwellimar radio kan nan Pohnpei, lellahng maslikin Pohnpei. Ei tungoal wahu ong Kepinahn wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, Speaker en 10th Pohnpei Legislature, the Honorable Marvin Yamaguchi, oh Honorable Members koaros en 10th Legislature. Patohwan wauneki Honorable Cabinets koaros en Pohnpei State Government. Patohwan wauneki Local Chief Executive koaros nan wehin Pohnpei, oh pil Speaker kan koaros en local governments koaros en wehin Pohnpei. Ei tungoal wahu ong ketidi kesempwal en rahnwet, mwurin sewese en rahnwet. Kumwail ketin kupwure, rahnwet Pohnpei State Government, Executive, Legislative, oh pil Executive oh Legislative en local governments unsek en wehin Pohnpei ketidi patohdi rahnwet pwe ren kak ehukipene ire me pidada sapwellimatail Constitutional Convention me kitail pahn ketieng loale ni are en wihk me pahn wadek. Eri, pwehki sang ni kahpwal en dipwisou me doadoahk nan wia lamalam en rahnwet, a ih me kahrehiong en Kepina eh tungoal sakarada, e sohte iang sansal nan radio rahnwet. A Speaker oh mehteikan arail tungoal sakarada de patoh me pahn wia sansal. A ih met, kalahngan en kupwur koaros. Kepina rahnwet, kapingki mehlel Kepina eh kak ruwesehda joint leadership en mie rahnwet. Mwohn atail pahn ketila de patohla, I men wauneki Kepina Pohnpei, the Honorable Oliver, wauneki iengei senator kan koaros, wauneki sounkopwung lapalap, iengei sounkopwung kan, wauneki local chiefs kan koaros, speaker kan koaros, cabinet kan koaros, wauneki AG, oh kitail koaros, director kan en kampah kan koaros. Kepina, mwein e sansal me sakarada me tiengehr mwohi, e itarehng pwehn kak tapiada sapwellimatail mahmahsen pen rahnwet. Dahme I men patohwan, ei tungoal kaping ong komwi, Honorable Governor, pwehki luhk me doke mehlel legislature oh doke local government kan koaros, me sen kak matehng komwi oh sapwellimomwi kan, omw tungoal kan, oh mahsanih ire kesempwal me iei kitail pahn sohpai ni ahr. I patohwan nan communication me mie, kitail en kak en mahsanih de patpatohwan ire mwekidekla poahsoan waluh me kitail pahn ketlahng, patohlahng nan usuhsen mwekidekla poahsoan ni ahr. Eri, Maing Kepina, I patohwan me anahn tohto mie nan state government, anahn tohto pil mie nan local government. Oh men doadoahk oh men apwalih service kan inenen lap nan local oh state. Ahpw tehte me sohte itar. A ih me I men patohwan Honorable Governor. I patohwan me proposed amendment kan koaros e inenen mwahu pwehki e pahn mwahuwong mehlel state kan, ahpw mehlel wehin Pohnpei, ahpw mehlel me pidada revenue share. Mister Governor, I patohwan me ire kesempwal me kitail pahn ketilahng loale, oh ni uwen kak koaros, kamehlele me task force wiahier uwen arail kak koaros pwe ren kak kapehse oh kasukuhlkihong weipokon usuhs me pahn wiawi ni ahr. Mwein dahme kalapw keinemwe de kalelapak me kalapw wiawi, dahme kitail pahn uhd wia rahnwet patohla mwohn ni ahr. A I kapingki luhk me doke mehlel Speaker, Honorable Senator kan koaros, oh local government kan koaros, oh kitail en kak en wehwehpene, oh dahme se kak wia, se kak sewese sapwellime. A ih met me I pahn wiliankihdi legislature, mehlel ritingada, oh I men komwi en pil mweidehng mehlel Vice Speaker, Floor Leader, oh Honorable Senator kan, pwe re kak iang share de patohwan dahme re kamehlele me konehng kitail en kak en sokala mwowe sang nan. A ih met, oh kalahngan en kupwuromwi Kepina, oh local chiefs kan, Speaker kan, oh kitail koaros me ehupenehn koaros. Kalahngan en komwi Speaker, mwohn atail ketila oh pil luke kupwur teikan, I men patohwan oaralape ire kei me pwaradahr, patopato kohdo, oh pil kahrehiong atail ketikihong resource en rahnwet. Patohwan keisakali tungoal wahu. Keieu, I men sekerehki ketidi de patohdiong rahnwet mihting lap ieu me ahpwtehn nekila ni 21, 22, oh 23 en sounpwong wet, June, pahr 2023, me kin kahdaneki SNLC, de State National Leadership Conference. Met pweidahr oh wiawiher nan gym en College of Micronesia. Mihting wet lukepene weliepen Yap, Ruk, Kusai, oh Pohnpei. I patohwan kamehlele oh koapworopworki me Senator Palimeren, Senator me pil patehng tuhpenen resource en rahnwet sang patehng SNLC wet, oh pil mie local chief executives oh pil legislative me pil iang patehng. I men patohwan oaralapehiada dahme pwarada oh ia wasa kitail ketiket ie, oh pil pahn peki kupwur akan kitail en kak ketiket. Sang ni en Speaker eh kasalehda me ehu ire mwomwen konehng kitail en mahsanih. I pil koapworopworki me mie ire kei me kesempwal kitail en kak mahsanih, ahpw ma e kak kohieng ansou me pahn konehng, pwehki ire me keieu karuwaru e pahn iang patehng usuhs me pahn wiawi ni ahr ni July 4, me e kesempwal patohwan de ketieng apwalihada usuhs weliepen President oh Vice President me patohieng Ruk oh patohieng Kusai. Nan usuhs wet te, mie repen kupwur de plebiscite de referendum ieu pahn patehng nan mehn usuhs kan rahno, me pahn peidengki ia mwomwen emenemen ehuehu kupwur, ehuehu wehi, e pahn iang pwuhs ma pwungki de sohte pwungki kamwomwadahn 78 me weliepen Pohnpei patikihong weliepen Yap, Kusai oh Ruk, oh koasoanehdi me iei anahn pwukat me anahne wekila nan poahsoan lap en national government pwehn kak apwalih ire kan me Speaker kasalehdahr mwowe ong ehuehu wehi nan FSM. Eri I men pwurehng kaping oh patohwan oaralape ni mwomwen mwohn wet nan SNLC me ahpwtehn nekila ni 21, 22, 23. Kalauden kaweid oh presentation kan me mie, e dokalahng mehlel sapwellimatail compact me pahn imwisekla September en pahr wet oh tepda October 1. E pil sansal me sapwellimatail weliepe kan JCRP, weliandier FSM oh pil tuhwongehr wehin Amerika, oh koasoandipen mwohni kan pil soang. Ihte signing en doaropwe me saikinte. E pahn anahne patohla US Congress, e pahn anahne pwurodohng FSM Congress oh legislature kan, Pohnpei, Kusai, Yap oh Ruk, pwe kitail en kak pwungki de pil iang okei dahme koasoandi nan ehupenen petehk sapahl en ire kan me pahn solahr iang inoupen minimin saledo en kak doudouda. Ire teikan koaros wie duduwehte. A ihte wasa me kitail pwurehng tehk sapahl, palien ire kan me patehng sector grants me wehwehki education, health, oh wasa teikan me pil duwehte. Me pil kasalehda me sent me mie, kitail ketiketki, sapwellimanki milion kei nan pahr ehu mihmi ni milion 80. Rahnwet me sansal, ekis kalaudla, de laudla lel milion 140 nan ehu pahr. Eri, e pil sansal me ehu wehi, kitail ketin apwaliher sapwellimatail budget transmission mieier ong 2024. Ahpw e pil sohte dokehng dahme kitail me mahsanih ma uwen sent pwukat pahn kalaudla nan pahr. Eri, ih kahrepen ei pil patohwanda met pwe ih e pahn kisehn sapwellimatail anahnen mwahngihpene oh wehwehki pwe sapwellimatail kendo doadoahk en kak kaukaunop rahnwet pil mahsenlahng dahme kitail pahn ketilahng loale ansou kan. A ketidien rahnwet kitail en kak ketin ehu kupwurpene oh ma mie peidek me kitail kamwadahn pwukedekla waluh ong doadoahk en FSM. Mehlel ni patohwan kamehlele me keieu kesempwal en wehi ka, palien revenue sharing, palien dual citizenship, oh pil mehteikan me weneu nin kesempwal. Men kapatahieng oaralap wet me weliepen wehi ko sang Yap, Ruk, Kusai, Pohnpei pil patopene wasa kiset rahn kaunop tei. Rahn kaunop irail koaros luhkpene wasa kiset pwe sen pil patohwan ehukipene ia position en Pohnpei oh ehuehu wehi ko. Dahme sansal nan rahn kaunop teio, wehi pahieu me weliepe kepina kan oh speaker kan kasalehda ni mehlel me re men utung kamwomwadahn pwukedekla pwukat pwe e pahn sewese oh kamwahwih weliepen papah aramas en wehi pahieu. Eri I men patohwan oaralap ire wet pwe kumwail ketin mwahngih dahme kan me mihmi patopato Koht. Mwohn niaret me kitail pahn ketieng nan usuhs, ohpis en kepina pil patohwan tungoalenki pwukoa en pwurehng tehk Kusai, Ruk oh Yap. En kak patohlahng irail ma ia mwomwen arail pil patopato nan arail doadoahk en kerenlahng imwi pahn laino de kerenier rahn usuhs en niare July 4. Kalahngan en maing. Kalahngan en Kepina. Sansal mahsen kaweid sang Kepina oh Speaker. A iei inenen sapwellimatail kepina en resource en rahnwet me iei pid constitution ire ehute, oh ma pahn mie ire keriau, pahn mie ire tohrohr. Eri pwehki ansou I men patohwan luke weliepe kan, committee en kankan, mehlel, lawsuit, oh iangahki ahneki mwahu kak ketin patohwan sapwellimankihda. Kalahngan komwi, South, I pahn, keieu me I men Cabinet kan, lapalap koaros me wia rahnwet. Keieu me weliandi task force, me wia sapwellimatail cabinet, me wia task force en doaropwe ieu me leledohng aio, oh kapingkihong pwe kanekid me iang patehng. Mwein iren kapatapas me I men kapatahieng, mwein I pahn update me I men share ong leadership. Update ong ia wasa task force ketiket ansou wet. En sansal me ong nan wehi ka, wehi Nett, me tapihada kapehse ong Pohnpei oh wasa ieu me luluh oh rahnwet a pahn apwalda wasa. Ong wehi Madolenihmw, pil wasa ieu luluh oh pil rahnwet kuloak 5, sahi pahn pas Madolenihmw pwehn apwalda. Ong wehin Kiti, I kamehlele me imwseklahr. Mwein wasa tikitik luhwe kan, task force team kan sang Kiti pahn apwalih mwo keiet. Ong wehin Nuh, I pil men kapingki pwehki met imwseklahr. Wehin Sokehs, kamehlele me pakihn me luluhwe oh kanekid me pahn apwalih ansou keren. Kolonia pil wasa ieu luluhwe oh se pil nantihong schedule ieu keiet. Ong deke liki kan, maslikin Pohnpei, I kapingki ong palipowe, palahsang aio, 65 dala pingila oh apwalihala. Rahnwet uhdahn schedule se pahn patohla Mobile pwehki weather oh mie issue ong CIA, re postpone-ila ong lakapw. Wasa me luluhwe iei deke en palipa kan. Kahpwal me sohpai pwehki soh, en sansal me rong me mie oh kanekid me I kak verify. Pahn mie sohp ieu me pahn patohdihla en apwalihla pallet kan me pahn lellahng deke pwuko. Oh I songosong en kamwenge task force en ren kak take advantage oh iangala sohp oh apwalihala wasa. Mwein ihte kahpwal me se sohpai pwehki solution ki re leldihlahng mwo. Oh scheduling kan e sohte kak dokpen kiht kan me apwalih sahi maslikio, sahpw patohlongodo, mwein Pohnpei unsek mwahngih me se ekis pwandala pwehki kahrepe kan en wehwe. Ahpw men ansou mwahu pil update kupwur akan me nan doadoahk ieu me se, ngehi me apwalih doadoahk ieu nan Amerika. Mendahte sohte lel state koaros, ahpw I kamehlele me se, doadoahk ieu me se pahkihda Pohnpei oh palileila maslikin Pohnpei, e lel koaros pwehki ansou wet modern technology, internet, doadoahk ieu keriong wasa koaros me se patohie, e live. Oh state teikan kin iang. Ih kahpwal me I patohwanda nan doadoahk wet, timing. Pwehki mwein kitail koaros mwahngih me ni ansou me sahi patohwan ieu, a I open dan request en absentee ballot kan e wiawi. Nan opening wo, window wo wihk 2. Me wehwehki ni ansou me se sang Texas oh patohwan kohdahla se lel nan Missouri, a window wo close, wihk 2 imwseklahr. Me kak kamehlehiong ie me mwein kaunopadahn pelien election office ong doadoahk wet mwein e sohte nohn soanamwahu mehlel ong irail absentee ballot voters kan, absentee voters kan. Ahpw I men kamehlelehiong sang leadership, me sang ni sentiment me I patohwan sang irail mehn Pohnpei kan me patohwan kangoang oh pekipek lap wiawidohng kumwail, kumwail kak pohnese irail usuhs me pahn wiawi nan Nobel patohla kan, amwail kak ketikihong irail kupwuramwail, ma mie ballot polling place kak opening ong irail, a se mwahu kamehlele me election office pil patehng oh I inenen kapingki pwehki email kan me patohdo sang kit, ni ansou me se patohdo kohlongodo oh nan Facebook, uhdahn kasalehiong ie me Pohnpei ekis behind ong pohnese irail ieu. Eri men ansou mwahu se karkihda ni eimah, se karkihda leadership en Pohnpei, sapwellimatail aramas koaros en dehr me irail. Ansou wet FSM, ngehi sansal me FSM sohte pohnese pwihn, sohte ballot lel irail, lel irail oh ira pein wia arail koahiek. Ira pahn wia arail koahiek oh uwen ballot kan me pahn peidiong de leledohng kitail, I sohte kak guarantee uwen tohto. Ahpw kamehlele me mission o e pweida pwehki kupwuren Pohnpei e lella pwehki. itohwan doadoahk me iang pwurepong kitail. Se wia challenge ong kit sen kak nantihong pwehki doadoahk lap wet uhdahn poahsoan pahn sang Pohnpei. Eri me se nantihong, pwurepong leadership unsek kitail kak ketin ehupene rahn depe luhluwe, pwain kak ketin sewesehkin kit kaweid kan me pahn pwurehng apwalihda doadoahk wet. Se waroht oh lel. A mwein ni mwotomwot I pahn pwosaht Kepina ma mie specific question me mwein men ketin kalelapak, keinemwe I pahn pwurehng ia sang. Kalahngan. Kalahngan Lois, ma mie kupwur kan ansou wet, taht langada kupwur kan kak kaweid, sounting. Komw Chairman, Kepina. Kalahngan Sir, Kepina, ma I kak patohwan me wet. Mwowe, me wet kupwur kan TMB tohn saradahn kamin kupwur. Amwutai kupwur nan lap pwurki ansou. Tungoal wahu pahn kupwur en Kepina. Keriau, Speaker. Lois, lapalap en koaros me kitail ehupene mwurin sewese rahnwet. Kepina, I tungoal patehng rahnwet, I men patohwan peki pahn kupwuratail pwehki se ansou peidek. I tungoal madamadau oh pekpek. Pwehki usuhs ni aret, a kitail kak mahsanih mehkot me kitail kak tohkihong nan doadoahk kesempwal. I tungoal pepehn, I patohwanda nan radio, I pahn pwurehng patohwan kapwurehiong rahnwet. I men patohwan peki ohpis en Kepina ma pahn kak doadoahngki uwen kak koaros, sawaski tehte kan me mie, manpower, ahpw kak sidohsa, oh kitail ketin apwalih patohwan usuhs wet pwehki outcome usuhs wet en kak mwahu, pwehki sohte aramas pahn iang, sohte duwehte kusai, ruk. En kak sewese soun usuhs kan ong wasahn usuhs. Uwen kak koaros. Sohte patohwan diarada me mie kosonned me kitail pahn uhwongada. Ihte me I patohwan koapworopworki me sapwellimatail patehng usuhs wet pahn kak kehlail pwehki irelaud 14 en poahsoan kosonned en doadoahk poatopoat, patohwan me wekidekla ieu pahn kak alehdi e pweida aramas me usuhs rahno pahn anahne percent, sohte pahn tohtohsang percent 35, 34 en aramas me kesehdi usuhs de rahn usuhs. I patohwan kamehlele ma kitail pahn sewese mehn Pohnpei en kak kakalahng wasahn usuhs, kitail pahn kak alehdi nempe wet. Eri I men peki Kepina, a pahn kak konehng sang manaman, komw me sapwellimen kak kamwakid sidohsa kan, driver kan, oh kapatahieng local government, irail kan me sapwellimanki manaman en kak kamwakid tohndoadoahk de sidohsa. Ma I men patehng nan wiepe wet. Pwehki e sohte pahn conflict of interest, patohwan me mwein emenemen kitail koaros me ketiket kak iang pil sawas rehn sidohsa pwehn kak tangen anisuk kan, ahn tikitik kan, oh adehde aramas kan ong wasahn usuhs. Sohte patohwan kamehlele me kitail pahn wia doadoahk wet, a pahn kak patohwan wiepen campaign. Sohte aramas uhki nan doadoahk wet. Kitail pahn sewese aramas kan ong wasahn usuhs, pwe ren kak doadoahngki pwungen usuhs me irail tungoalenki. Keimwseklahn, Kepina, ieu sapwellimatail pwuhng, e poatopoat nan UDHR, de Universal Declaration of Human Rights, iei pwungen Suhs. A I kak sewese aramas akan kak iang kasalehda dahme pwungen Suhs. A I met ni oaralap, kalahngan. Kalahngan komwi, Senator Perez. Nahsu pil kak sawas, kaweid mwahu ieu mwo pil mie, kamwomwadahte pil wiawi, a I kak sawas. A I men patohwan kapatahieng. Nan Suhs wet komw mahsanihda, uwen tohtohn Suhs me pahn wiawi, de alahldi, kitail anahne 75%. Ma me dehr pahn Suhs, kitail anahne welimen. Pwe e sohte kak isimen. Nan wehi kapatapat en FSM, kitail anahne state siluh en pil pwungki arail pahn apwalih 75%. Eri ma kitail pil pahn ketikipeseng pwoas koaros oh ketikipene 36,000, ahpw palilaud sohte ale kaweidpen us ei, a e pahn defeat the purpose. Kahrehda, konsonanten met, Nahsu, Luhkin Lengso, irail ko me apwalihpeseng kaweid, irail educate aramas. A re sohte iang kaweidki usada ei de soh. Ihte re kamarainihki dahme pwarada nan kamwomwada kau. A I uhd patohwanda leadership me wiawi wasa nanpwungen wehi Pahieu rahn kaunopsio. I patohwan me I soh ni eh ketiket wasa rahno iangahki nehteikan. Irail ketieng nan kaweid. A ih me kitail pahn pwukoahki, kitail en advocate pwehn kak manamanla alehdi percent 75. Eri a kupwuromwio inenen mwahu. A ihte ma kitail pahn ketikihda mehn dakadak, mehn sewese, a kitail ketin mahsanihong irail me re pil ketila oh us ei. Kalahngan. Miehte kupwur, Vice Speaker. Kalahngan Governor, ahi tungoal sovereign kaipani, kak ketikihdo kupwuren Mare oh kapwaiada rohn kapitien rahn. Ahi tungoal wahu pahn kupwuromwi, wauneki Speaker, riei Honorable Senators koaros, Nahs, Chairman en Local Chief Executive Organization en Pohnpei, oh towe kan koaros en Chief Executive, pil patohwan keriau en Mwenkadar, Speaker kan koaros, sapwellimen Kepina, Cabinet members, officers en ohpis kan, oh weliepen local chief kan, wia chief reps, tohndoadoahk, oh koaros. Maing Kepina, I iang komwi ni ei towe sapwellimomwi sai oh iang tapiada madamadau en peki kou poahsoan en pwurehng wiawi nan wehi Ruk ni SNLC 11. Resolution ehu me alahlda pwehki kupwuren Pohnpei, ni atail kamehlele me anahnepen tohto kan me kin lohdi sang lel en kak kanehne oh kitail en kak iang dolung kapai kan. Resolution o iei target en Pohnpei nan ansou, ansou komw keriaun Kepina. Komwi Speaker, oh ngehi me mwein luwet me iang sai. Rahnwet ni ansou me kitail doula kou poahsoan me pier, kawehwe soahng kan. Maing Kepina, I sohte pwehki, I pahn lel ni are I pahn kak campaign. I men en sansalehng komwi me wasa kan me I patopato seli Piti, I kapakapahr oh kapakapki ren pwarala usuhs, us ehu, ei, ehu lel waluh. A ren dehr pasair duwau pwe kawehwe pahn sohte nohn mwahu. Eri, I pil patohsang lapalahn kapokon met, oh lapalahn ahi peki, oh kaweidki irail ren pwarala nan wasahn usuhs. I patohwan pein pah peki ren men mwekid, en pein powe, en pein pah pwok, pwarala usuhs, oh usei, pisetki kamwahupwa kan, kawehwehpen pwihn tohto. Eri e konehng rahnwet patohla ih ansoun kesuh met. E sohte pahn weksang ansou me kitail anahne usuhsen legislature, kepina de chief. Kokohlahng pohn imwin doawe ih ansou kitail karakarala. Pwehki kupwuren Pohnpei a kahrehda met, a kitail song nantihong sokala. Mie patoh ieu patohweiong ie NMS. Pwe I patohlong pwahn dahme sehse me yes for all. Dahme politician sohte kin campaign. Ahi patohwan, soh, rahnwet I men iang likou mei, pwe serihka likou mei, sohte ahi tungoal sehse mei. Ahi te sehse mei me ngihnahn ahi tungoal ihmwo, ma yes for all. Eri, I pil sohte nohn pwunodki dahme mie, ahpw e wia pwukoahn emenemen kitail en uhdahn ketiong oh wia uwen kaweid kan koaros pwe aramas en usuhs. Kepina, mwein kaweid en Senator Perez e peki tohtohn peidai. Manaman koaros patoh rehmwi. Mwein ihte pweinen kahs me sohte. A ma sohte kosonned, a ohpis kan en iang sawas ong kadehlahr aramas nan wasahn usuhs. Ire wet uhdahn kesempwal. Ahi tungoal mwein kisinweren nansapw 230 pil pahn iang tamataman. I kesempwalki ire wet, Kepina. Mendahte ma usuhs nan Nopempe, oh I sohte patohwan dahme pahn pwarada. Ahpw anahnen wehi, tuhkehn war tikitik, war seisei. Soundoadoahk pahn welweliali, tohtohn kamwakamwakid doadoahk anahne. A ih theme me pidipidok nan sukuhl en Pohnpei, pwon me serihka patopatohwan nan wasa koaros, tuhkehn war tikitik, war seisei. Tohto oh anahn akan en wehi, pwehki aramas sohte pahn pweiek. Soundoadoahk, wiepen doadoahk pahn welweliali. Ahi tungoal pekipek. Kitail pahn mahmahsen rahnwet oh ma sohte sawas mehlel sang ohpis kan koaros, a dahme kitail ketin kupwurki oh anahne, kakete sohte lel. Sapwellimatail kesik mwomwohngilahng ire waluh. Ahpw I kamehlele me ni atail meirpene, mwail en kesiko, ih me inenen nempe riau, 50%. Ahpw e dehr kapingada mwahliel en aramas en Pohnpei. Eri Kepina, mwein e anahne kaweido ma kitail pahn kupwurada me kitail pahn sawas, a ia mwomwe, oh dahme pahn wiawi pwehn kak pweida sapwellimatail kairoir. Ahi tungoal sakarada met, oh I kamehlele me sawas oh kaweid e patoh nan kupwuren emenemen. Nurse, ma I pil DSM doadoahk, so I wia soundoadoahk en wehi, oh I pil pahn iang wia uwen kan koaros, pwe ire kan kak pweida. Kalahngan maing Kepina. Kalahngan komwi, Vice Speaker. I kapingki kupwuromwi patehng dahme sansal sang rehn Senator Perez. Acting Director kan pil patoh wasa kiset. Acting Director en Education, weliepe Public Safety, palien executive branch me mie pilahn en kamwomwadahn ma mie sawas en mehn peidai. I koapworopworki pilahn wet pil patpatohwan rehn, kitail ketiket Nialem, Niehd pil luwehdi a Niaro usuhs. Miehte kupwur Speaker, komwi. Kalahngan en kupwuromwi maing Kepina. Ma I ketin kupwure en kak patohwan sakarada ni ei wia emen sapwellimen Pohnpei Speaker ahpw kitail en rong pil ntahn sapwellime. Pil ni ansou wet pil iang patohwan pwukoahki officer en MCA, emenemen council en local government. I pahn patohwan kahrehda de weliandi luhk en patohwan pwehki kiht me patohwan nan palien legislative weliandi patohwan. Mwowe, pwehki atail ketiket Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Nurse U, Nurse Sokehs, Nurse Auren U, oh luhk en dolenleng, lengleng keidi koaros en palien tiahk nan Pohnpei, me ehuehu kahlap de emenemen ketiket. Pwehki atail ket Peilapalap, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kepina en Pohnpei, ong Speaker, Pil tungoal en wahu Vice Speaker, wauneki Honorable Senators en 10 Pohnpei Legislature. I patohwan wauneki Chairman en Local Chief Executive kan en Pohnpei, iengomwi Rep de pil keriaun mehnkada, wauneki cabinet members, tohndoadoahk kan oh kitail koaros. Dahme I iang patohki rahnwet, I kamehlele me luhk en kutor Vice Speaker en Isokonidi iang pwehki luhk en kitail en kak ketipene oh mahsanih kesempwal ieu me mie. Ni ei patohdohr oh patohwan ire wet, Maing Kepina, ei patohwan kamehlele me ei me kesempwal. Oh kitail ketidohr uwen ansou ieu mahmahsenki, oh I kamehlele mehlel me sohte kalap de aramas me patopato ketiket Pohnpei oh sapwellime kan me sohte karonge de mwahngih ire wet. A nan ire mwotomwot de ansou mwotomwot me kitail ketiket loale me pahn Nialem, Kauno Rahn Sarawi Niehd, a Nialem doadoahko, iet me I men patohwan sakarehki kupwuramwail ni wia Speaker en Madolenihmw oh wia papah MCA. I patohwan lelehki kapehse ieu me Kepina ketin sapwellimaniki ni ansoun soumwahu kepero leledohng Pohnpei, de pahn keperehng Pohnpei. Ketikihla ansou ieu pwehn ketin sekere Pohnpei ong duwen atail anahne, ketin anahne soangen wiepe wet pwehn kak kapwaiada perehn soumwahu. Nan irair en ansou mwotomwot wet, I patohwan kamehlele me Pohnpei ketin anahne kepitien kepina oh irail akan me pahn kaweid kupwuren Pohnpei pwe en kamehlele mehlel me ire wet lel ansou oh kitail ketin anahne. Ma wehi teikan, riatail wehi teikan en FSM kin wiewia kohdo me irail pil ekis adweksang dahme kitail sapwellimaniki, e lel ansou me Pohnpei pahn iang ketin loale pwehn koadoahki pwe kitail en iang tepda iang paieki elen kapai me sang FSM government. Eri I men patohwan sakarada ma pahn kak oh konehng, a Kepina, ma pil kak Speaker, Election Commissioner, isingei irail ko me pahn mahsanihong Pohnpei sang ni soutikin, Kauno Rahn Sarawi oh Niehd, nimenseng en Niare, pwe Pohnpei en kak mwamwahngih nan mehn kapehse kan, pil nan Facebook ape, me kitail Pohnpei ketier nan ansou me kitail ketin anahne wenihmw en kapai pwukat en mwekid. Pekipek oh kawehwehpen ire pwukat iang kamehlele patehng nurse. Koaros mwahngih, koaros pil kesempwalki, ahpw ma ansou lelehr oh dahme ire pwukat pahn ketin wiahiong kitail, ih me irail pil men anahne sang ansou wet patohwan. Kapai pwukat pahn mworodo, dahme pahn wukidala nan community lelohng nan government. Pwe irail soumwahu akan pil iang patohwan me anahne senten mwahmw, wahnsahpw, sousehd, soumwahu. A irail en kak patohwan me ire pwukat pahn mweido, kudekdo, e pil pahn lellahng irail kapai pwukat. I men patohwan iang patkihong weliandi luhk en patohwan mendahte ketilahng ni aht wia papahn local chief palien legislature, sekere kupwuren kepina ma pahn konehng. A rahn siluh oh nimenseng en Niare me luhwehdi, a mwaketen mahsen nan reke kapehsehiong wehi me kitail anahne ire wet en wiawiher. Solahr wia pahn mehkot me kitail pahn ketin adsuwedki atail pekipek national government, ahpw lel ansou konehng kitail en iang sapwellimaniki kapai pwukat. A ia wiepe, ihte usuhs pwehn kak. I men sakarada ma sakarada wet oh pekipek wet e nohn lehla. Ahpw pwehki atail ketipenen wehi kupwur, ketin ketipenen paiaudaud, a ire wet me I patohwan pehm me Pohnpei ketin anahne kepitien kaunen government en state, pwehn sekerehki Pohnpei me kitail ketiket nan irair en ansou me anahnepen doadoahk wet en wiawi. I kamehlele me kitail pahn kakete kamwakidada irail akan me pahn mwoatmwot rahno, irail sili rahno, pwe irail en pwurodo us, pwe ih ehu ansou me konehng kitail en sapwellimaniki me irail pahn iang utumada government oh koasoanehdi elen kapai. Kepina, ni souwas, I men patohwan pahkihda emenemen Speaker en Pohnpei nan local government kan patohwan iang sakarkihda nan kepina kesempwal. Kalahngan en kupwuren Kepina, Speaker, lapalap akan koaros, oh koaros. Kalahngan en kupwuromwi Speaker David, kaweid me mie, pahn patohwan noutihdi, koapworopworki me rahn akan me luwet, sansal me rahn Kauno, rahn sarawi. I pil men sakarek kupwur koaros me ni keieu me wie patpatohwan met, pil rekordi dahme pwaraparada rahnwet. Oh e pahn pwarada nan Facebook, YouTube, oh wasa teikan koaros. Ih me duwen Commissioner en D6H pwukoahkihong doadoahk. Mie kupwur tohrohr, Speaker, wei Senator Edmund. Speaker kan, oh local legislative branch, only executive branch. Dahme I ekis kesempwalki, Mister Speaker, keieu, ong ie sapwellimatail usuhs en maslik en Pohnpei rahnwet, irail inenen soahng riau rahnwet. Ekei pahn udahn tungoal sapwellime, mwomwen usuhs en national government oh state inenen kesempwal. Ie me pil pwurodo sang Guam, me mwomwen usuhs et kohdo, kohdo register, ia mwomwen aramas me anahne register usuhs. Close registration pahn ready aramas men kak patohla oh kasalehda ahi pwuhk. Soangen pwuhk, ih me I, ni ansou me sapwellimatail tehtehn aramas men Pohnpei, io, ira me I sehse men kaweid me sapwellime process en usuhso, kaidehn kitail en pwulan educate, kitail en educate, kawauwih aramas process en usuhso. Aramas pwukat, ni ansou me re pahn, ren ese timelines, deadlines, ia koasoandi kan. Ong palien education o, I kamehlele ni mwohn kasalehda, re pil wiahier oh mwein ih me re pahn kapakapki ma pil aramas me sehse re pil pakatar longodo, a wali wali. Oh pwurodohng sahpw, soangen madamadau me mie, udahn ih pahn usuhso. Oh ma kitail pahn patohwanda men peidai, udahn kitail pahn idanda me pahn nda soh. A ih wasa me I, mwein Kepina, mwein AG pahn anahne register me ma kitail pahn government pahn sokolong oh iang sawas, ia koasoandi nekisan me pid soangen assistance me government pahn wia ong usuhs. Pwe ma sohte, a ma, e sansal me Senator Perez kasalehda me tehkan nan pahsol oh soahng kan sohte. Just kitail en be on the safe side, ma kitail pahn patohwanda sawas ieu, well, in the name of the government, a konehng AG en ekis research nan rahn pahieu, kitail de patohwando, kitail omit. Pwe license me mwein national government, ong irail, a lot of these issues mwein e sohte pweida, mwein ih me re pil kaskasik. Oh pwurodohng ngehi me wia weliepen sapwellime, riamweikihla pwehki iang kaukaunop, mahso penpenkihla en kak iang kaweid. Eri unfortunately, e sohte wiawi. Eri nan wiepen doadoahk wet, kitail, I pil sohte me kaunop. Kitail kesempwalkihla me uhdahn dohla sang kitail, me uhdahn karanih kitail, me kohkohn usuhs ieu, kitail sohte men lel pere, kitail sohte lel pere. Pwehki I men, I pereperkihong sapwellime pahn sewese, mehlel pohn deke sapwellime. Lingerker en soh me sohte lel pere, re pahn, re kak sohte kalausi, pwe sohte affect irail. Oh irail re sohte me pahn kaweid irail, ia kamwahu pet. Dahme ni, eri lepin tangkin usuhs ieu. Eri mwein ihte mwein kamwahu pet, ma pil mehri emen me kohla usuhs, usuhs ieu, mwein ihte. Mwein ihte mwein re pahn kapakap. E dokola oh lel laud en irail, pwehki irail sawehwe sohte iang alehdi kaweid, ma lel laud en irail usuhs soh, ma re pahn iang kaperen, soh. Eri, Kepina, I iang utung soahng koaros me kitail pahn, ihte keieu me pid, ni ansou me government pahn sokolong oh uhdahn kihlong atail sawas me pahn sansal oh kasalehda oh tehn waratail paskan me pahn tangalaida. E anahne sansal mwahu ong Israel kan pahn, irail kan re dehr lokaia, irail uhdihte irail pwukada. Ma re pil pahn uhdihte irail nda mwomwen kamwankihong emen, e pahn usuhs soh, e sohte pahn iang, e de wiahda me. Pwe soangen ansou pwukat me pil sensitive, I sohte men, me pwukat ieu me pil ansou me, wehwehte me kitail songosong pene usuhs me pahn patohwan sewesehda kahrepen atail ehupene rahnwet, kitail de government, ni atail pahn mwomwala mehkot me kitail wia pahn alehda, kakete pil wiahda mehkot. Mie me pahn kakete kasalehda peikasal. Eri, I sohte patohwanda pwukat pwehki mwein e konehng kitail en kasalehda ire kei walip, pwehki kitail de koapworopworkihla me sohte pahn wiawi oh kitail men sawas, oh I pil kamehlele ma kak, why not? Uhdahn mwein kitail pil anahne caution kitail, ma AG wiahier research, national government, oh soangen policy kan me mie, oh sohte pahn wia karonge wamw, kaselel oh sohte pahn wia. Oh ie, first me, aramas me pahn pein tangala usuhs, mwein ong kitail ni atail kaukaweid, mwein me pahn pein tangahki irail usuhs, pahn laud en irail pahn mwein usuhs ei. Pahn laud me sohte men usuhs, mwein pil lel laud en irail pahn usuhs sohte katapan. Eri, maybe it's a big gamble on what we would do, I men, ong ie, I men patehng Vice Speaker oh kitail koaros me ehupene rahnwet, I kin nantihong kawehwe pwukat, make sure me aramas en kesempwalki oh ketla patohla iang usuhs. I pahn wia wahn kak rahno ong aramas kan me I wilian sewese irail pwe ren kak kilel wasahn usuhs. Oh mweidehng irail, eri at the end of the day, ma re pil usuhs ei, mwahu pwe I pwurarail mwo, ma re pil soh, mwahu pwe I pwurarail mwo. Mwein atail main goal rahnwet, ni ansou me kitail pahn irukipene, kitail en aramas en kak kilel wasahn usuhs, a mehlel ma kitail pahn kamwekid foreign government pwehn iang sawas, ihte me I men peki Kepina mwohn atail pahn finalize issue, a mwein kitail anahne make sure me sohte wasa me kitail pahn kakete kotehla. De pwurodohng kitail national government, palien usuhs en national government, mwein kitail en, mwein government anahne pwelopwudohsang soangen pwukoa de interfere ong wia usuhs en aramas. Eri ihte me I men kasalehda, Maing Kepina oh Speaker, mwein ire pwukat, it's just a precautionary, kitail en kak support, ma pahn kak iang utung, ma pahn tohto me pahn sohte kak lella wasahn usuhs, wet tehn weren ansou. Ih met kalahngan. Kalahngan komwi, I koapworopworki me sapwellimatail kitail tungoal AG iang patohwan kiset oh pahn doudihdi ma pahn anahnepen mie me kak kapwurehdo kawehwehte sansal me kaweido me Senator Edwin. Mie pwukoa teikan? Edwin Peter. Kalahngan, kalahngan komwi. Kalahngan komwi Kepina. Pwehki tohn rimet ei tungoal Secretary Mwahu, pahn pwurehng Laos, Laos Affairs, oh lapalap kan, tiahk, pwurodo nan mwoahl wet ei tungoal wauneki komwi Kepina, Speaker, Honorable Senator kan koaros. Wauneki mehlel Chairman Local Chief, oh iangahki Local Chief Executive kan koaros, Speaker en Local kan koaros, oh kitail koaros me iang. Pwehki ei wia weliepen Madolenihmw rahnwet, I men sakarkihda pwe peki kesempwal en rahnwet en kak mwahngih oh patohwan ia kupwuren wehi Madolenihmw. En kakete sansal me Madolenihmw ketiengehr nan doadoahk lap en kawehwe pwukedekla kan koaros me mie, oh rahnwet e pahn keimwsek nan wet kapai kuloak 5, doadoahk wet pahn pweida nan pahn pwurehng lepin nan wehin Madolenihmw. Oh en kak sansal pahn kupwuramwail me Madolenihmw utung present epwiki rahnwet. Se sohte kak kasik soangen solution dahme kitail en kak ketin oh mahmahsanih nan irair en rahn pahieu me luhwe. I pahn karisapehki me Madolenihmw usuhs 50 rahnwet, lakapw, miare, me 50 koaros pahn sang. I patoh mengei. Pwehki sang I sohte patohwan pwehn kakete ia patoh lingan. Se patohiengehr nan tehte kan me tikitik nan sapwellimamwail ohpis en wehin Madolenihmw, se pil pekihdahr irail me tiensapw kan oh pil kamalala wehin Seinsi, pwe sen kak wiahki education, kasukuhl tohrohr kei me pahn sewese irail wehin task force oh kisin county tohrohr teikan me kak sawasawas pwehn kapkapehse nan lipdi kan nan wasa tikitik kan nan wehin Madolenihmw. Kepina oh kepdi kesempwal wet ma en mwahngih me wehin Madolenihmw pwurehng en ketin doadoahk. Wehin Madolenihmw sohte peikasal mehkot. Ma usuhs pahn wiawi, se pahn nantihong, oh ma pil kupwuramwail pahn sohte doke sidohsa, wehin Madolenihmw pil kaunopadahr. Sidohsa, gas, pahn epwel. I sohte kasik, I sohte pahn patohsang Pohnpei State Government. Se pahn wia wasa koaros, pwe sen sewese doadoahk mwo. I men te peki mahkehng at tungoal senator ko, pwehki Senator Perez, Abraham, President patohieng nan apeh kehlail, President mwahngih. A Madolenihmw se patohwan men kasalapalap, ngehi Speaker oh irail me tiensapw kan, se patohieng nan doadoahk wet, sounpwong tohto ie, Nurse mwahngih, Nurse U, Nurse kin iang ket, oh patehng kiht ko, kin apwapwalih doadoahk wet. A I wia ekis tikitik me I kak weliankihda mehlel, meninkeder lapalap, oh mahkki pwehki e iang patehng rahnwet, pwehki sang ni kolongolohng pwukoa kan, me se tungoal en, oh e ketin patohwan riehdo, me en kak patohwan kupwuramwail rahnwet. Kalahngan Kepina, oh kalahngan koaros. Kalahngan kupwuromwi, meninkeder keriemen, High Commissioner. Miehte kupwur teikan? Governor, if I may. Senator Leta. Kalahngan Governor, I pahn iang patoh, I pahn iang patoh, Maing Governor, on behalf of the Koror wasao me se men nelas, I men peki me se kak pahn kaweid. Ma if the ship is leaving tomorrow, anybody going down, then, but we don't have time right now. But next week, Tuesday is our big day, Wednesday is our big day. But for ong Poro on the islands, we did our part and we really highly support it. We feel like I'm gonna be forcing them to vote for something that they're not aware of. You know, the task force, ma whereas I speak, ma iei sohte lakapw, I don't think I can go, but it's something that I really support. I wish I can go. We have come down, so it's a task force, you know, delay the, you know, as soon as some task force. Kalahngan Commissioner Leka, Nurse U, mie sapwellimomwi sawas? Information me kaneki alehdi me Voyager pahn sehla. Pil mie information me dene patrol boat ko tangen kila ballot box ko. I patohwan ma pwung ire, I mwomwen me Senator Edwin patohwan. Confirmation sang kaneki me nantihong en pate sohte me pahn sehla. Komwi Nurse, Senator Leka, I sohte ko. Governor, we'll find out after this. Kepina, I kak patehng mwo last kila e sanki e sapwellimatail mahsen me patoh nan wehwe, kak sansal Pohnpei unsek oh koaros me pahn iang usuhs. Ire wet e pahn sehrada ballot kan me usuhs me pahn iang. Nin duwen I pil diarada ansou keren me ballot kan me mie, proposal duwau me mie me se pwukoahkisen kapehse. Proposal ehu lel waluh, ih me kankan kapdolong, oh proposal keduwau me Congress kapdolong. Nin duwen arail perekiwei proposal kan nan ballot o, e mwomwen me proposal ehu lel isuh me kankan kapdolong, oh waluh me Congress kapdolong, oh duwau me kankan kapdolong. Me wehwehki ma mie kaweid me kitail wiahiong aramas akan me kan proposal ehu lel waluh vote ong de ih, e kak pireksang dahme mie nan ballot. Pwehki nan ballot me usuhs pahn wiawi o, nempe waluh o iei proposal me Congress kapdolong. Eri pwuriamweikihla ire wet e pwandala, pwehki ih kisehn kaweid me kitail pil sohpai me tuhpene war tikitik war seisei. Uhdahn soahng pwukat sohte kesikpe mie. Ahpw nin duwen kapehse me de kawehwe me kohdohng kit, me dene re kairekihla proposal ko, proposal nempe waluh o iei Article 13 oh Article 14 me last lao, ih me proposal nempe duwau. Me kak wia mehn kaweid ong kitail, mehlel kumwail tohn usuhs kan me pahn iang usuhs, kumwail en kak mwahngih me ni amwail pahn ketla usuhs oh patohwan ballot kan, ehuehu proposal kan mi nan ehu page. Eri page duwau kumwail pahn lus. Keieun page o lel keisuh wia proposal me kankan me kapdolong. Kawaluh o wia proposal me Congress me kapdolong. Keduwau o pwurodohng kankan. I men en sansal te wehwehki amwail pahn kadarepwe usuhs kan, amwail kak mwahngih perepwei. Ma mie information amwail kupwure me ehu lel waluh ei, amwail en mwahngih me waluh o iei proposal sang Congress. I men en kak sansal mwahu sang met, I wen kawehwe koaros ni ka, kanaiehla me election commissioner iang kitail oh mwein ire wet e konehng en pil wiahki ehu program nan radio pwe kak kaweid mwahu irail akan me. Ih kahpwal me I patohwan task force pwukoahkisen kawehwe proposal. Process o, ih process o me nan government nan court. A mwomwen leledo met, sohte pwukoa wet iau. Eri ire wet, e pil pwurodohng kitail state, kupwuratail en kak sawaspene wahwei. Kalahngan. Ahi tungoal wahu pahn kupwuren nurse, mwein dahme I men kalelapak, pwehki ah wekidekpeseng, sir kirok kin rop mour. Wiepen keimw pwukat, ngehn, kin kesempwal. Pwehki ekei kankanamenmen, me uhdahn doula oh mwahu, a me iang doadoahk me sohte report pil sansal. Ihte kamanaman ia. Eri ia I men kalelapak. Article 14 me pahn me welialihda pwehn pwurehdi wiahla duwau. Komw, pwehki waluh, e pahn wiahla waluh o, iei me pidada climate change de ia mwomwe. A me uhd wiahla duwau o, nempe deke, e pidada dahme nurse komw sawaski ma? Nempe waluh o, e peian, ada nempe duwau o, peian tit pareklahn kapehse me soh wiawi. Nempe waluh ong kapehse, iei me pidada threshold. Wiepen atail pahn wekidala poahsoan. Oh e sansal me threshold me pahn idekla wia nempe duwau, a right to healthy environment me pahn ni uhd pwurolong wiahla nempe waluh. Eri e sansal ong Pohnpei unsek me right to healthy environment, ni Congress me kapidolong proposal o through legislation. Oh e pil sansal ong Pohnpei unsek, me process me re wiahki doadoahk wet, sohte committee report re wiahte, sohte karongorong re wiahiong proposal wet, oh ong ie, ni wia delegate, e wia disservice to the people kitail en kak usada kosonned keieu ileile nan FSM, ahpw sohte kawehwe, inda me ong kitail mehn Pohnpei uhdahn kitail pahn usso. Kalahngan. Maing ko, mie kupwur, Chief Minister. Kalahngan en komwi Kepina, I kak sapwellimatail tungoal sakarada mwahu me I kak. I kamehlele me sapwellimatail kepina rahnwet, keieu me kitail sapwellimen kapwunodpe, kitail en kak kapehse usuhs me koahiek mwahu. Pil nan sapwellimatail mahmahsen, e dierekda me ehu kahpwal me pahn mie ni mwurin ansou. Eri men pekihda, mehlel wiliandi riei local government koaros. Pekihda rehn Kepina, ma dahme se sang rehn Senator Edwin, me petehkpen wiepen sawas me pahn wiawi, ma pahn sohte wongada wiepen koasoandi usuhs, a ohpis en Kepina kak menlau kalelehki mehlel local government ka. Iet, me se sohte pwandasang me se iet wet. Sen kak patehng wehin Madolenihmw, oh iang dohng nan apwalih wiepen peidait de apwalih irail kan me pahn patohdo. Mehlel me riei local chief kan koaros pahn iang tung pwehki ire me kitail mahmahsanih me pahn patohdo nan ire waluh o, iei ire me pahn mehlel kahrehiong local chief arail pahn sohte nohn kedirapwa mehlel state government. Kalahngan. Kalahngan en komwi Chief Minister. Nan, Senator Perez. Kalahngan en komwi, pekihda tungoal wahu duwehte. Mie kaweid me ieiang ei tungoal. Iet me I men patohwan Kepina. Mwein komwi en ketieng nan radio pakapakair men peki ieremen. Sapwellimen me komw sapwellimankiong tohndoadoahk, ih me komw koasoiong tohndoadoahk. Ong rit uhdahn, perekuwen uhdahn, kitail mahsanih sang, uhdahn nurse, mwohmw, 10 radio kitail, irail semen nan palien social media. Ma nurse oh iang wihk kan kak patehng 10, stroke ma mie, en kak sansal nan Pohnpei me friendly environment o, me kitail sohte pahn tung pwehki e pid sang. Ma kitail pahn pwungkihla, ahpw kitail pangada sapwellimatail. pwungen sahpw. I men patohwan peki ma pahn kak konehng, and also, iangomwi kan, sansal me sapwellimamwail doadoahk kan iang sekla. Amwail kak ehuong V68 pwehki patohwan me platform tohrohr e kitail tohngenki. Pil kak sewese nan social media ong nan Pohnpei kan, ansou mwadang me kak announce. A me mwein kitail clear nan wet mwahngiada me pid kudekla kan mie. I men patohwan me, ire men komw mahsen nan radio, Kepina, de ihs. A epwelpen sapwellimatail usuhs, aramas akan kak kakehlaka usuhs, a ih me komw kalelehng irail. I patohwan me doadoahk wet pahn mwomwen wiepen piris. Piris ieu kitail pahn kak kauwada pwe aramas akan kak kakehlaka sang usuhs. A pakair ih me sohte men kitail ketehn wiepen pakair. A ih me tohn kakehlaka ma I kak tehk nan FSM Code, de pil FSM Election Law, ma e wia kisehn education, e sohte pahn uhwong mesen kosonned ehu, a kitail ketehn. Oh ih met me I anahne, I men peki, oh I kak kalelehkiseng nan kein kan koaros ma sohte pahn uhwong kosonned, komw kadarpeseng pwe en kak doadoahk. A ih met, kalahngan komwi koaros. Kalahngan en komwi, mie de kupwur teikan, Speaker David Tony. Kalahngan en komwi, Maing Kepina, oh I men tungoal wahu en kak patohwan. I sohte pahn sapeng ire pwehki tungoal mwahu me patohwan, me pid Kepina mahsen nan wehwe de pakair. A I men patohwan kalipwilipwahte, ketikipene rahnwet, kitail pahn ketikipene roson ieu. Pwe Pohnpei en kak kamehlele mehlel me lel ansou me kitail pahn kapehse iang Pohnpei ire me konehng. Mie pali ieu me kin pakair sapwellimen Kepina kalohk de ire kesempwal me I sang mwohmwi patohwan. Pwe Pohnpei anahne kepitien Kepina. Ma e wekpeseng, ma aramas pahn patoh oh Kepina pahn mahsen. Pwehki atail ketikipene pwihn ieu me pahn ketikihong Pohnpei kupwur roson, a dahme Kepina sohte kak ketikin kamwowehki. I men kitail en ketin roson oh ketin koasoanehdi ire ieu me pahn wia solution en kahpwal me kitail sohsohki nan irair mwotomwot en ansou. A ih met Kepina, I men patohwan ma I sohpeila kida de pali kan me kak sewese kupwuren Kepina. Ahpw I sansal me kupwuren Kepina pwehki kitail doadoahk en ohpis ong aramas. A ih met, kalahngan Kepina. Kalahngan en kupwuromwi. Miehte kupwur. Speaker, Vice Speaker. Kalahngan, mwein dahme wia sansalada I kapingki, mwowe tungoal, men kalipwelipwe tungoal sakaradahn kaping. I kapingki ire kan me sansalada, pwehki sakaradahn kan koaros, e mwomwen utuht mie sang rehn irail kan me sakarada, wehi kan me sakarada. Maing Kepina, en kak sansalehng komwi oh ketiket wet me legislature 110% utung mehlel proposed amendment 8, me Pohnpei patehng wehi siluh oh kaunopada pwe kitail en usuhski ni ahn. En kak sansal me legislature en utung, I kak patohwan 110%. Eri, ma iei kalohk mehn wiawi, de wiepe teikan tohrohr, mehn peidait, de soahng kan koaros me anahne wiawi, en sansal legislature utung mehlel doadoahk wet. Oh Kepina oh sapwellimomwi kan en ketin loale, I sohte pahn perki mehkot. Legislature sohte uhd. A ih met me I men en sansal. Ketikihong wehi teikan, mehlel pali mese, lel pali kapi, ni duwen arail kasalehda. A ih met, kalahngan, Kepina, werei. Kalahngan kupwuromwi Speaker, elected ketlahngehr ni imwin doadoahk en koaros en rahnwet. I men patohwan kapwurehiong ei tungoal kaping pahn kupwur akan, pwehki sapwellimomwi ansou pwilidi pwe kitail en kak patpene. I men pwurehng sakarkihda dahme patohwan sekere de patohwan Kepina oh Speaker en wehi teikan, me ngehi oh Speaker Yamaguchi pil patehng ni rahn kauno. Pohnpei pahn utung oh us ei ong ire waluh me wiliakapatail nan kou poahsoan me ahpwtehn kalipilipil ansou samwalahro. I men kapatahieng sakarada wet en patehng Speaker, Yamaguchi, local government kan koaros me sansal rahnwet, kitail en ketin kupwurpene. I koapworopworki me mehn keieu me wia kilkilele, rekerekerdi kitail rahnwet, irail kan me sohte iang ket de patoh, irail pahn ketin mwahngih oh ketin kupwurki ni mehlel me doadoahk wet Pohnpei ehupene oh miniminkepene sapwellimatail ituht. A iei met me I men patohwan wiliandihki sapwellimamwail ohpis en Kepina, patehng Speaker oh koaruhsie sawas en rahnwet. I pahn patohwan ipwasa kiset oh patohwan pwilikalap rehn tato, keieu, en patohwan wia pakair kei mwohn atail pahn kepkeseng. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en komwi Kepina. Kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu me patohwan mwowe. Patohwan pahda Kepina, Speaker oh luke ketiket wet ong pali keriau me iei Dikeo. Ahi met, sapwellimen Kepina oh Speaker ong ketiket kesempwal en rahnwet. Met me kairala sapwellime. Kalahngan en kupwur.